Film director Sudipta Sen ni shenamjak da Kerala story movie no tui puilani simino dalbi dalni koktoma salbruno kosai phayo 5 May salmaribo movie eba toke ha kotoni kobangma thayo phiyokjak o toke phiyokjak mani jorani simi tebo kotor kosai phaika o toke no tui ha kotoni West Bengal state o da Kerala story movie ban khlai rijaka aroni mantri okra Mamata Banerjee ni dagi mungbaino o hasteo o movie phunukjak liya o kokno tui Mamata Banerjee saka hastini tongkuchang no muthangai toninani bagino o koksap na harjak hwnai tabuk o mamla no tui Supreme Court o kokti saka director Sudipta Sen Censor Board ni gosimung rijakma yagulobo Tamoni o tokeno West Bengal hasteo phunukjage hne Supreme Court o kokti saka the Kerala story team srangsalo o mamla no tui saklai mung tongmani amani swkang West Bengali haphang saka o tokeni bisingti kaisa dofani borok bosongno hamya lama tui phunukjak ha o tokebo phunukjakmani mangpli ro kubui hwnai abai mung khlaijak phano amo joto bkhak tui kubuya hne saka West Bengali haphang o mamlabo dorbar phang kotor kok singka haphang no hakotoni kubuni haste rogo o toke release ngai mano hinke Tamoni West Bengal ngai manya hwnai o kok singmani kok phiyokjmungo haphang saka hastini tongkusang muthangai toninani amo haste haphangni barjate samung hwnai Bureau report kokswngmungo